ذريته وأهل بيته أجمعين وسمع إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وإلى روح الشيخ عبد الرحمن صديق وشيخنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah. Bersama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesehatan, diberikan kita hidayah, taufik, dan diberi pertolongan bisa kita berhadir di majelis yang penuh barakah ini dalam bersama-sama kita duduk membaca maulid habsi dan membaca rotib al-idrus, dan kita lanjutkan lagi dengan membaca manakib. Mudah-mudahan dengan berkah Rasulullah, berkah aulia wassalihin, berkah guru-guru kita sekalian, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita semua. Mudah-mudahan yang lagi sakit diberi Allah taala kesehatan, yang dapat kesulitan dihilangkan kesulitannya dan dikabulkan segala hajatnya serta amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita mengambil barakah membaca manaqib aulia Allah, yaitu Syekh Abdurrahman Siddiq Sapar atau Tambilahan, yang mana Sidin wafat ini pas tanggal 4 Sa'ban. Hari ini tanggal 4 Sa'ban lah. Nah, jadi kita membaca manaqib beliau dan mahauli beliau. Mudahan Allah taala mencurahkan rahmat, ampunan serta ridha-Nya kepada kita sebertaan. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan juga Allah taala meningkatkan iman dan cinta kita kepada para kekasih Allah. Amin ya rabbal alamin. Syekh Abdurrahman Siddiq, beliau lahir pada tahun 1284 Hijriah atau 1858 Miladiyah di kampung Dalam Pagar, di Sidin, di Dalam Pagar di Martapura. Sidin hijrah ke Riau atau Tambilahan. Ayahnya bernama Muhammad Apip. Nah, itu Muhammad Apip itu Sidin, makom Sidin Parak dan tukang payan. Muhammad Apip itu yang dikenal Sidin mendirikan Masjid Al-Karamah bersama-sama masyarakat lah. Cuma Sidin membawakan rasanya lah tihang masjid itu nah. Yang Masjid Muhammad Apip bin Anang Mahmud bin Haji Jamaluddin bin Kiai di Pasanta. Ibu Sidin, Ibu Muhammad Apip bernama Sari binti Khalifah Jainuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dari Ibu Sidin lah. Jadi tadi Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Apip binti bin Ibu Sari binti Khalifah Zainuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ibunya bernama Ibu Sidin lah, Ibu Syekh Abdurrahman Siddiq ini bernama Sapura binti Al-Alim Al-Alam Mufti Haji Muhammad Arsyad bin Haji Muhammad As'ad bin Syarifah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Sahibul Karamah Kelampayan.
Semasa kecil beliau belajar dengan neneknya sendiri yang bernama Ummi Salamah binti Mufti Haji Ahmad. Beliau belajar ilmu kepada beberapa ulama, di antaranya Al-Alim Al-Fadil Haji Muhammad Said Wali, Al-Alim Al-Fadil Muhammad Khatib, Al-Alim Al-Fadil Haji Abdurrahman. Guru beliau selama berada di Makkahul Mukarramah di antaranya Sayyid Zaini Dahlan. Yang kedua Syekh Nawawi Al-Bantani. Ketiga Sayyid Bakri Sato. Yang keempat Syekh Muhammad Said Babasil. Ini guru sidin. Syekh Abdurrahman Siddiq seorang ulama besar, menghimpun antara ilmu syariat, tariqat dan hakikat, seorang wali Allah al-arifillah yang memiliki berbagai karamah keistimewaan, seorang yang amat dermawan. Seluruh hartanya didermakan buat kepentingan agama dan umat, seorang mufti, seorang yang telah berjasa mempersatukan umat dari berbagai suku, dari berbagai golongan. Di antara karamat beliau, di antaranya adalah manakala kompani Belanda ingin menangkap beliau, tiba-tiba beliau menghilang, yang tiba-tiba menghilang, yang terhalat hanya sebuah pohon besar. Jadi sidin bisa berhilang lah. Nah, di zaman penjajahan Belanda. Segala binatang laut dan darat tunduk kepada beliau seperti harimau, buaya dan ular. Ketika beliau mengajar, tiba-tiba muncul seekor harimau di tengah pengajian, namun beliau tidak beranjak dari tempat duduknya. Hanya beberapa murid lari, sebagian meninggalkan tempat tersebut karena takut. Ada presiden kada lari, dan harimaunya pun lari. Di antara karamah beliau, seseorang saudagar pergi belayar ke Singapura. Tiba-tiba angin kencang, gelombang menghampas perahu layar mereka. Dia ada seseorang berlayar ke Singapura di tengah laut, angin kencang, dan mereka memanggil dengan panggilan ya Syekh Abdurrahman Siddiq. Jadi memanggil nama Sidin, kami dalam kesengsaraan. Jadi memanggil nama wali, memohon kepada Allah berkat wali tadi. Maka tiba-tiba datang Syekh Abdurrahman Siddiq memegang haluan kapal itu, maka berhentilah angin tersebut. Nah, ini karamah Sidinlah. Beliau mempunyai ilmu yang amat luas dan dalam, serta menguasai berbagai pan ilmu dan mempunyai murid yang tersebar di mana-mana. Memiliki berbagai karangan kitab. Sidin banyak mengarang kitab. Di antaranya Aqaid Iman, As-Shalah, Amal Ma'rifat, Syair Ibarat. Jadi ada Sidin mengarang kitab tasawuf, tauhid, Amal Ma'rifah. Ini amal terkenal di karangan Sidin. Ulun alhamdulillah bisa belajar dulu Amal Ma'rifah. Memiliki harta yang amat berlimpah, padahal secara zahirnya beliau tidak berusaha. Sidin sugih, padahal dilihat tidak berusaha. Yang terlalu sibuk. Jadi Sidin pada zahirnya beliau tidak berusaha, yang terlalu sibuk seperti kebanyakan orang. Tetapi beliau mampu membangun masjid dan madrasah, bahkan memberi makan, minum, dan tempat tinggal bagi tamu-tamu yang datang. Beliau wafat pada hari Isnin 4 Sa'ban tahun 1357 Hijriah, 10 Maret 1939 Miladiyah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dan ridha-Nya kepada beliau dan kepada kita dengan berkat keridhaan-Nya, dan Allah menolongi kita dengan pertolongan-Nya yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim al-ajizil alim. Adada kulli harfin katabu yaktabu abadal abidin wa dahir radhiyallahu anhu wa ankum wa an jami'il muslimin qala radhiyallahu anhu. Dan hasil perkataan Syekh Ibnu Qasim di dalam Khosiyah Tuhfah. Ini kita baca kitab Sabilul Muhtadin karangan Datuk Kenabayan Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari, halaman 27, 4 baris mulai di atas. Dan hasil perkataan Syekh Ibnu Qasim di dalam Khosiyah Tuhfah. Jadi ada ulama Ibnu Qasim mengatakan dalam kitab Tuhfah Jasidin bahwasanya tiada memadai, kada cukup lagi, tiada boleh lah, tiada memadai, tiada cukup jika dikhabarkannya daripada perbuatan dirinya dengan katanya kunajiskanlah akan air ini. Ini masih sambungan yang dahulu tentang misalnya ada orang gila atau kanak-kanak atau orang banyak orang tasik nih udah nambah dosa. Inya orang gila nih bapadah atau orang preman kah gitulah bapadah lawan kita nih memadahkan inya itu jinya banyu itu najis jinya lah. Nah kita masih kada kalau pindah itu ya nak kada kawa di asli lagi kada memadai, artinya kita kada menuruti papadahnya. Apabila nya memadahkan itu jinya banyak itu najis jinya. Aku najisi jinya lah itu Jepang kada memadahkan aku kami kada jadinya karena najis, maka itu kada memadai, belum cukup lagi, artinya kada kawa diterima pendernya itu. Jika dihabarkannya daripada perbuatan dirinya dengan katanya kunajiskanlah akan air ini jadinya tadi, atau telah kusucikan akan air ini jadinya tadi banyak itu sudah aku suciakan. Nah nang memadai tapi orang gila misalnya lah lawan kita orang gila yang memadai lawan kita itu banyak itu nah aku najisakan jinya itu kada kawa diterima lagi tendernya itu. Melainkan, nah kecuali ini bismillah, melainkan jika dinyatakannya akan sebab najisnya dipadahakannya aku kami higinya, nah dipadahakannya atau sebab sucinya dipadahakannya sebab sucinya, nah seperti dikatanya telah kunajiskan air ini dengan kami ujadinya nih ini banyak aku najisi tadi aku kami hijrinya jadi orang gila misalnya dengan kamiku jinya telah kunajiskan air ini dengan kamiku, atau aku buati. Nah bubuh itu bahasa bahari lah, aku bubuh aku buati ke dalam air ini kami jadinya. Nah menangka itu kawa Jepang dituruti. Atau telah kusucikan akan air ini jadinya sudah aku bersihkan dinya dengan menyalamkan dia, aku salamakan tadi tenggelamkan ke dalam laut
Misalnya banyu dalam ember dibuat dalam laut, kalau embernya diangkat, sudah hanya aku gawe tadi asalnya najis umpamanya. Atau tiada dinyatakannya akan sebabnya, tetapi adalah tahu akan bicara hukum air yang kena najis. Atau misalnya orang tadi anu gila, orang ini gila, tapi anu tahu benar ini najisnya tahu jenya. Nah, adalah orangnya ini gila, tapi tahu lawan fikih. Nah, belajar fikih aja sih dan juga tahu ini najis, ini suci, tahu sih dan. Nah, sekolah juga ada pernah, cuman apakah pikiran hilang timbul anu aja, timbul gila. Nah, makan nang apa kalah, makan kecubung, atau menukar lem sehari habis 5 buting pian habis 10.000 harganya lem itu habis jadi 5 buting dimakan kah? Ada juga bangla teman dibuatnya di plastik, dihingutnya asalnya waras saja, timbul gila aja. Tapi tahu lawan hukum, pokoknya harus hukum ini tahu benar. Misalnya lalu memadahi lawan kita itu jinya banyak tokan najis. Aku tuh melihatnya najis. Nah, kayak apa kita nih menerimalah kadang-kadang. Maka diterima khabarnya, diterima aja. Terima kasih Maha Barakan. Maka diterima khabarnya pada yang demikian itu. Dan jikalau bersalahan dua khabar daripada dua orang yang adil, atau misalnya orang yang baik lah, adil, ada dua orang nih sama-sama adil baik orang keduanya, nang seikung memadahi ini banyu najis jadinya, nang seikung memadahi ini banyu suci lah. Kita tahu orang itu bagusnya kedua-duanya. Nah, ini berlain-lainan pendapatnya berdua nih. Maka nah kita hendak memakai banyu tadi ditilik disediakan, maka dilihat jika dapat memperhimpunkan antara dua khabar itu, artinya kita lihati. Nah, kita pilih salah satunya. Seperti berkatalah seseorang daripada keduanya bahwa air pada bejana ini telah dijilat oleh anjing akan dia. Ini misalnya ada dua orang memadahi kita, orang-orang berdua nih, orang baik-baik aja, adil aja sidin juga memadahi lawan kita, ini jinya banyu. Nah, salah satunya nih memadahi ini sidin banyu ini dijilat anjing. Dan berkata pula yang seorang nang sikung pada pulang bahwa yang dijilat anjing itu air pada bejana ini, bukan air yang pada bejana itu. Ada pelang memadahi orang aja nih, lain nang ini jadi dijilat anjing yang sebutingnya ini nih. Nah, nih rupanya banyu ini 2 buting lah, 2 buah nih. Nah, nang seikung memadahi nomor nang A misalnya, nang sebutingnya nang B ini nang tekan banyu, nang tekan jilat anjing nih. Maka nang mahabarakan ini orang bagus saja kedua-duanya. Nah, maka dibenarkanlah kedua khabar itu. Jadi terima kedua-duanya dan dihukumkan dengan najis kedua air itu, karena mahabarakan orang ini adil. Nah, kada kasih orang yang bagus nih. Amunnya fasik memahabarakan tadi kada usah diterima kalau jelas, kecuali ada sidin bepadah menandakan bahwa kana najis.
Arti fasik itu fasik jelas. Nah itu orang yang melazimi menggawi dosa kecil dilaziminya itu fasik. Dosa dia digawi fasik lah. Kalau fasik itu ada sah jadi saksi nikah lah fasik itu. Ada orang melawan fasik itu adil tadi, artinya orang yang baik, orang yang berhati-hati. Nah ini orang kedua-duanya baik. Nang si A madahkan ini jenang najis bajunya, nang si B madahkan ini jelas, maka banyak dua buahannya. Sudah kita turuti pendapat inya, berarti kita kada boleh memakai kedua-duanya baju tadi. Karena maka dan dihukumkan dengan najis kedua air itu karena diihtimalkan, karena dihubungkan bahwa yang dijilat oleh anjing akan dua air itu. Jadi kedua-duanya najis di dalam dua waktu yang berlainan. Mungkin aja si denang tadi madahkan pasti melihat nang ini jadi jilatnya yang satu kada, nang mungkin nang satunya melihat nang sebuting aja dijilat nang satunya kada. Dan jika tiada dapat memperhimpunkan antara dua khabar itu, seperti berkatalah seseorang daripada keduanya, bahwa air pada bejana pada wadah itu telah dijilat oleh anjing, akan dia pada waktu zuhur. Jenang saikungan yang madahkan ini dijilat anjing waktu zuhur jam 12 biasanya. Dan berkata pula yang seorang bahwa yang dijilat oleh anjing pada waktu zuhur itu yaitu air yang pada bejana ini, bukan air yang pada bejana itu. Jernah sikungan yang ini nang dijilat lain nang itu jelas. Maka dibenarkanlah kabar yang terlebih kepercayaan. Jadi namanya nang pina kita yakini benar bujur nih lah, atau yang terlebih banyak bilangannya jika bersamaan keduanya pada sifat kepercayaan. Di antara nang berdua laki-laki tadi adil, kita nih banyak percaya lawan mana, lawan si A kalau si B kah, aku lawan si B jeneng percaya aja lah. Nah berarti sudah terima pendapatnya. Dan pada banyak bilangannya atau salah satu daripada keduanya terlebih kepercayaan, dan yang satu pula terlebih banyak bilangannya, maka gugurlah dua khabar itu, yakni tiada kebilangan keduanya, dan hukumkanlah dengan suci dua air itu. Bismillah. Ini misalnya nang pakai ini nang banyu nang apa kada tapi ada lah. Namun kita di sini banyak banyu, melimpah ruah banyu. Namun ragu-ragu dah buang aja, bahasanya hanyar banyunya. Tapi bisa karena di zaman pabila kan kada tapi ada banyu. Nah ada banyu dilarang bandar harganya. Syukur kita di sini banyak banyu lah. Namun di daerah yang panas itu larang benar banyu. Di Mesir kan larang benar situ banyu. Namun yang di Tarim banyak banyu di sana. Padahal kita melihat Tarim pula ada panas benar lah. Kalau pada kata ada banyu di sana banyak banyu. Nah, bahkan di Tarim itu di pasar atau di bina banyak orang ada, karena di pinggir jalan ada kayak isi ulang, jadi ambil di situ sekehendaknya. Nah kita sini kededak lah isi ulang ada aja bang, bayar aja. Nah di Tarim itu ada di pinggir jalan bakaran 3 puting kerannya itu sumur bor sampai ke dalam tanah itu kalau diminum ada saringannya, ambil aja kehendak. Tadi sana kadang ada tukaran lah. Namun kita sini nukar dulu banyak dulu. Iya, sekarang galonnya berapa? 4.000 lah. Nah di sana banyak
anu kayak air minum di pinggir jalan ya. Maka kalau diminum dan demikian lagi jikalau berkata seorang adil, ini orang adil bapender, telah menjilat anjing ini akan air dalam bejana pada dalam bejana itu pada waktu zuhur umpamanya, maka berkata seorang adil yang lain ada juga yang bapender bahwasanya anjing ini pada waktu zuhur itu adalah ia di negeri yang lain. Jadi kada jika anjing itu kadetanya di negeri lain, maka dihukumkanlah air itu dengan sucinya karena diamalkan dengan asal sucinya. Ini dua orang dan kita tahu orang itu adil kedua-duanya. Nang sikung memadahkan jadinya ini menjilat anjing, nang satunya kadeda anjing nang menjilat itu biasa kadeda tadinya di negeri lain adanya. Aku tahu ini biasanya ini berbeda pendapat berdua ini. Nah jadi kayak apa bajunya suci aja. Nah, karena nang memadahkan ini orang kedua-duanya orang adil, nang seikong madahkan karena najis, nang seikong kada adalah. Nah kita ambil asal aja, asal banyak itu suci. Nah jadi pakai aja. Dan jikalau mengangkatkan anjing akan kepala daripada bejana yang berisi air, ini misalnya kita melihat di dalam ember kita nih, melihat anjing berbuat inya ke dalam ember kepalanya cuma berbuat baik, tapi kita melihatnya sudah angkat kepala, sudah angkat kepala. Yang berisi air, ember tadi berisi banyu, kita melihat ada anjing angkat kepalanya pada banyu pada ember tadi, padahal adalah mulutnya itu basah. Nah ini nyata benar tandanya nih lah, mulutnya basah, berandak belang di atas ember. Maka jadi ditilik, maka dilihat, jika diihtimalkan, jika dihubungkan basah mulutnya itu, basah mulutnya anjing tadi dengan yang lain, jadi kita nih menyangka nih ini basah ini gara-gara inya ke sungai tadi kira-kira. Nah itu misalnya, atau nyekala basah tadi karena banyu nang di lain, karena tiada ada bakas jilatan. Kita lihat ya embernya kada datang jilatan, jadi kita menyangkai ini basah ini gara-gara ini di lain basahnya pada air yang dalam bejana. Nah, karena tiada ada bakas jilatannya pada air yang di dalam bejana itu, maka air itu suci juga karena mengamalkan dengan asalnya. Nah, jadilah ini misalnya banyu di ember ini misalnya banyunya ngalih dicari, itu gin menungkar larang bana misalnya nukar banyu nih kemarau, seemberannya banyu lagi ada. Pas kita melihat ada anjing pas di atas ember tadi basah hamong pulang dua. Nah lalu kita ini bolehkah hendak memakai banyu tadi, hendak dibuang ituannya banyu kada kawa minum kehausan misalnya lah, amunnya najis dibuang malah kada boleh diminum. Nah maka itu aja lagi banyu misalnya dibuang kehausan misalnya lah. Nah lalu kayak apa kita lihat dia dulu muntungnya basah, tapi kita nih menyangka basah ini gara-gara lain, soalnya kita lihat di dalam banyu itu kada berkurang banyunya, bakas jilatannya kada ada misalnya lah. Nah maka
dianggap banyu itu suci. Tapi kalau kita melihat bak kurang banyunya, ada bekas jilatannya, itu yakin ya sudah najis, buang aja. Tapi amun tadi Bang menek kehausan Bang lah, kada lagi banyak itu-ituannya, jadi halal aja dia kalau aja lah. Orang nih biasanya di tengah hutan, kada lagi makanan kada lagi, ada ular aja, ada ular sawah. Nah, nang lain kada lagi makanan. Nah, bolehlah makan ular sawah, boleh dia. Supaya nyaman diambil dipanggang aja lah. Tapi jangan banyak nyupang, ini hampir seikungan misalnya. Nah, ini asal menahan jangan mati aja deh. Katanya mati kira-kira lah. Amun kada makan aku mati guna. Ayo makan. Tapi amunnya ada aja makan lain kada boleh lah, kada boleh. Apalagi sampai mariga misalnya kanyang. Itu kada boleh. Jadi artinya amunnya darurat nang asalnya haram jadi kada jadi halal bagi sidin. Nah itulah. Ada kada jelek ya Syekh Abdullah Al-Mubarak. Ini seorang wali Allah Ta'ala juga, Abdullah Al-Mubarak. Ini sidin mau pulangkan duit, sidin terkumpul duit berangkat haji, sangwe sidin duit lah berangkat haji nih. Jadi di perjalanan lalu sidin melihat ada seorang perempuan, seorang babinian, ada anaknya juga memutiki di sampah makanan, ada situ bangkai binatang mati, diambil sidin, mbah diambil dimakan sidin, dibawa sidin balik pulang. Maja sidin melihat sidinnya, ini aja sidin kan boleh ini kisahnya lah. Lalu ditakuni sidin, kenapa jadi pian memakan bangkai ini? Maka ini kesannya najis. Nah lalu bapak ada opinion tadi lah, bagi pian ini bujur najis, tapi bagi ulun halal. Jadi opinion tadi lah halal kesannya. Kenapa? Karena ulun ini kada bisa apa-apa, kada bisa makan apa-apa. Nah saking susahnya nih. Jadi kada dikasih makanan apa-apa. Jadi batakonnya di mana rumah pian itu rumah jadi pada karena sangat sebujur kada di sini apa-apa susah sampai memakan bangkai dari dimakan. Jadi lalu Syekh Abdullah tadi sidin maras kasihannya sidin lah. Lalu sidin sarahakan duit sidin tadi, sidin sarahakan. Nah ini kasihan aja duitnya. Ulun kada jadi, ulun rencana hendak berangkat haji, tapi kada jadi ulun berangkat haji kasihan aja. Diberikan sidin duitnya lawan lebihnya tadi, lawan perempuan tadi diberikan sidin. Nah kasihan hidup biasanya lah. Bulik sidin kada jadi bahaji sidin, ditakun di sidin siapa pian memadahkannya ulun kesan juriat Nabi adalah seorang syarifah, jadi isi anak, jadi laki kedua meninggal sudah, jadi dalam keadaan susah. Lalu Syekh Abdullah tadi sidin kada jadi berangkat haji, duit nang sidin ampa sidin sidin bariakan seberataan, bulik sidin ke kampung pulang. Nah sudah jadi orang-orang yang boleh haji nih boleh ke kampung sidin lah bahabar lawan sidin pian ada di Mekah aja bahagia lah. Nah dilihat orang sidin ada di Mekah pada sidin ada bahagia. Jadi ceritanya Allah Ta'ala mengulahkan malaikat yang berupa sidin tiap tahun kesannya sidin itu bahagia dilihat oleh orang-orang bahagia sidin bahagia. Nah itu. Jadi tadi kalau darurat tadilah, nah asalnya haram jadi halal deh. Tapi jangan jepang melimpatan asal menahani roh kada keluar aja, asal kada mati aja.
Dan jikalau mengangkatkan anjing akan kepalanya, ini sudah jelas. Jadi jasidin, maka air itu jadi suci jadinya. Karena mengamalkan dengan asalnya, dan jika tiada seperti demikian itu, maka air itu najislah. Demikianlah yang tersebut dalam kitab, di dalam Raud, dalam kitab Raud. Jadi kalau yang kita lihat banyak orang, misalnya ada bekas dijilat anjing, itu sudah jelas najis, kada boleh dipakai untuk berwudu dan kada boleh diminum. Dan jikalau ijtihad dua orang, ya sampai sini kalau dirilah dan ada barakah manfaatnya. Mudahan kita sebataan selamatun ya akhirat, mati beriman husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.